2017, 25 August 2017. Ó Rohingya ókkol, ó Rohingya ókkol, CPS monot goró. 25 August 2017, ó Rohingya ókkol, CPS monot goró. 25 Augustor din, 25 Augustor din, fore no aijjum honodin. 25 Augustor din, fore no aijjum honodin. Házar házar Rohingyar jan, házar házar Rohingyar jan furai félaiye ónora báiban. Házar házar Rohingyar jan furai félaiye ónora báiban. Honókkán huzur tará, honókkán huzur tará, zorgara diye cót cót, gura gura masum bacca, mela diye óinot, monot no uçé de, monot no uçé, monot no uçé, uçé. Dóle haçi guli mari, dóle haçi guli mari, lot faile durai duri, loi giyé goi terat bori, loi der ke buzile are dekó, loi der ke buzile. Aijja 6 bosór, aijja 6 bosór, aijja 6 bosór, no dekí nizor gór, ki dekí cúde, terbalar bacá, ki dekí cúde, terbalar bacá. Bormar hoborstanor mazé, Bormar hoborstanot dada dadi, baf ma dada dadi, sai táikke hañdi hañdi. Bormar hoborstanot baf ma dada dadi, sai táikke hañdi hañdi. Ónorattú monot no uçé né, kette gore laiyo? Rifujir zindigi, terbalar bacá. Rifujir zindigi, terbalar bacá. Nizor górot firot zaibar acá. Aijjó kintu añárattú keén no? Aijjó kintu añárar acá ki no? Fura no. Toi ehón añárar zindigi bairor decor mazé endilla añára hoi fari, bideci endilla international community ókkol, UN organization ókkol, human rights organization ókkol, ítara bóle añárar hotá añára din hoi, ínoré no buzé. Ítara añárar hotá ínoré no buzé. Hotá no buzé, añára ítara buzé de, hotá mazé, English or mazé hoi, tobu ítara hotá mazé ki no buzé, no, mane buzé de, no buzé, no buzé táke. Ótolla, ebar mazé yó, ar kessú to endilla, international community ókkol, endilla UN organization ókkol, ICC court asé, ICJ court asé, ei beggúnore añára Rohingya torfóttun kessú ítarare message dóma. English or mazé. Today marks the sixth anniversary of the Rohingya genocide, a bleak reminder of the atrocities that have scarred our lives. We stand here before the international communities, the ICC, the ICJ, to convey our disappointment in delayed pursuit of justice. We are not just victims. We are not just victims. We are survivors demanding accountability. We are not just victims. We are survivors demanding accountability. The echoes of our suffering cannot be ignored any longer. Justice delayed, justice denied. Justice delayed, justice denied. We urge to expedite the process of justice and hold the perpetrators accountable for the genocide. Our needs go beyond food and shelter. Our needs go beyond food and shelter. We seek justice and means to rebuild our life. We seek justice and means to rebuild our life. Let our resilience serve as a testament to our determination. The international community must stand with us, ensuring that justice prevails and the tools for our recovery are provided. Thank you. And we don't want to see, we don't want to see anyone from here within a very short time. We want to go home and we want to see everyone from there. Thank you.